kita bahas. Pertama, lebur bhâjheng nyarè èlmo. Dhân ghulâ èmot ka dhâbuna Sayyidina Ali è dâlem kètab Nasaihul Ibad. Beliau madhâbu, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihin." Andaikan manossa ka'dinto para rabu ta' alako lèma parkara, maka manossa ka'dinto bhâkal ètèkella dhâddhi orèng bhâghus bân katoronna bisa dhâddhi katoronan sè bhâghus. Dhâbuna beliau, ponapa sè lèma parkara sè harus èjhâuwi sareng dhân ghulâ bân para ajunan? Sè partama, al-qana'atu bil jahli, menerima terhadap kebodohan. Wasyuhhu bil fadli, kikir terhadap harta. Wal hirsu 'alad dunya, tamak terhadap dunia. Sè nomer empa', war riya fil amal, riya è dâlem ngalakonè sèttong kalakowan. Sè nomer lèma', wal i'jabu bir ra'yi, ujub artèna sombong. Ajunan mon terro molja'a katoronan bisa dhâddhi katoronan sè molja, sè partama, jhâuwi al-qana'atu bil jahli. Artèna para rabu, dhân ghulâ bân para ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, kodhu andi' èlmo, ma'lè ana' bisa dhâddhi orèng molja. Mèla dhâri ka'dinto para rabu sè èsalamettè malem arè mangkèn, dhân ghulâ mator dâ' ka rèng seppona, pasakola ka'dinto. Sampè' ghu'-lagghu' sarjana, sampè' pamondhuk mon bisa, ta' iyâ? Ma'lè dhâddhi orèng molja. Bhunga, ana' mon molja, atè bhunga. Kèng ana' mon la nget-nengnget, karo'-karo' tètèt, sakè'. Ma' onèng ra, ghulâ mon la kadhung nget-nengnget, aghunèng bân, yâ. Aghunèng. Kan sèra, kan ummi, aghunèng bân. Kan ta' sakè', ghegghâr, èssèna perro' rè ghegghâr. Apa jhâ' rèng biyasa na'-kana' ngodâ. Kadhi ponapa na'-kana' ngodâ? Asy-syabab syu'batun minal junun. Na'-kana' ngodâ dhân ka'dinto kan ghâdhuwân sifat cabang bâk la'-ghilâ'ân, nè. Sè pernah ngodâ, tao. Ngobângngaghi sepèda sareng ajunan. Pottrana ngobângngaghi sepèda, ebban standar ta' cocok. Èpakènè'. Spion sè standar ta' cocok, adu'a, iyâ. Putus cinta, galau, nangis. "Ya Allah, andai Kau tahu tentang sebuah perasaan ini, ya Allah." Nèka na'-kana' dhân ngodâ dhân. Mangkana bâk la'-ghilâ, kèng ta' ghilâ ongghuwân, padâna bân stasiun ghu-ambuwân. Mon orèng pensiun, ambu ongghuwân. Mon bâk la'-ghilâ'ân, ta' ghilâ ongghuwân, kèng bâk la'-ghilâ'ân. Padâna bân na'-kana' santrè mangkèn. Bhidhâ bân na'-kana' santrè lambâ'. Santrè lambâ' mon sakè' kèng sakè' ongghu. Mon santrè mangkèn sakè' kèng kerrong sè terro molèya. Ta' èbâghi bân pangorussa, ngala' bâng potè sabâ' burin, ma'. Ma' onèng pangalaman. Ontong tadâ' tang santrè dâri dinna'. Sabâ' panas, gigil-menggigil. "Adhu, Bu, molèya, Bu, sakè', Bu." Ghânèka. Ta' èparèngaghi bân kèyaè, pagghun maksa, makejjhâng. Adhu, adhu, ya Allah, ya Allah. Dhâddhi kèyaè, èrubiyâ bân kèyaè. Adhu, ma' jhân kejjhâng, kana'. Èngghi tèngghâl bhâkta palèman, bhâkta palèman. Bârâs. Ajjhina TikTok. Tapi, anèka mon santrè mangkèn. Akal èkadâ'aghi. Nèka mon na'-kana' sè mangkèn, akal. Mangkana, can sè ghellâ', mon embiyan ta' bhâjheng adu'aaghi. Yap-siyap. Dâmma, Cong, entar kon kanca, Bu. Nganu apa? Belajar bersama. Belajar bersama. Acaran. Pacaran. Belajar bersama. Dâmma, Cong, bukber. Tè-ngatè. Jhâ' kala. Bagus. Mangkana, kan mon mangkèn ècapo' nèka lagi. Ha? HP, handphone, smartphone, HP pintar. Mangkana èkoca' pinter, èajhâk nyarè hadis ghellem. Nyarè Al-Qur'an ghellem, nyarè sè enga' rowa ghellem. Lagi, nèka ècapo' smartphone. Mangkana, pasakola pottra-pottrèna ajunan marè ghâdhuwân akhlak, ghâdhuwân èlmo, ma'lè salamet pottra-pottrè ajunan. Mangkana, mangkèn jhâman ampon bâk ngahèr. Pasakola titip, kor jhâ' titip malolo, sambi nya'-tanya'aghi. Sè bânnè ghun matoro', enga' ka ghuru ngajhina ghun matoro', ta' langkong, Yai, aberri' sè dâ'-adâ'ân. Mon èsoro apètraèn temmo budhun. Dimma bâdâ pètra sè temmo budun mara dâ', na'? La jhâ' pètrana ru-ghuru ngajhi temmo budun. Bhender? Adâ'. Lagi buru nemmo ghulâ. Ina kabâlâ kabbhi. Lagi. Sambi acabis ka kiyaè polè. Ollè sabulân cabis. Enga' dhimèn lagi. Mon dhimèn nyambi bherrâs. Kor jhâ' kan maronggi, sara ghâllu. Nyambi bherrâs. Nyambi ponapa? Nèser jâ, ya, ta'? Adidik. Sala adidik molaè dhilip alifan, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha. Ghulâ pangalkel bi' bârin bâdâ ustad morok santrèna. Etta katemmo bân lam, talam. Lam katemmo bân ebba, lamba'. Ebba katemmo bân fa, bapa'. Ju katemmo bân ba, juba. Aduh, salbut. Mangkana dhâbuna Sayyidina Ali, mon terro molja, ajunan molja, potra-potrèna molja, padâ pènter nyarè èlmo. Mon bisa pasakola, pamondhuk ma'lè salamet. Kèng orèng nyarè èlmo, dhâbuna Habib Alwi Ibnu Syihab, beliau madhâbu, "La matara illa biwasitati sahab," ta' kèra bâdâ ojhân mon tadâ' ondhem. Artèna para rabu, orèng nyarè èlmo kodhu siap berjuang. Rèng seppona jhughân berjuang. Kadhi ponapa ra, mènabi ta' ghâdhuwân biaya? Nèka partanya'anna, bânnya' kali. Kadhi ponapa mon ta' ghâdhuwân biaya? Abdhina ana' terro èpakuliya'a tapè ta' ghâdhuwân biaya. Pengumuman. Allah kabbhi sè nangghungnga rejhekkèna orèng sè nyarè èlmo. Ongghuwân ra, èngghi. Allah kabbhi sè nangghungnga rejhekkèna orèng sè nyarè èlmo. Jhâ' ter-kabâter, papasra ka Allah, kèng jhâ' sapasra ghâllu. Mangkana orèng mon terro lancar rejhekkèna, dhâbuna Abah Dharma, bâdâ duwâ' syarat, syarat dhahir, bâdâ syarat baten. Syarat dhahir, tolès tello' huruf, huruf hijaiyah neng kertas sè potè. Ain, lam, qaf, alako. Mon ta' alako, pasra ghâllu dâ' remma. Mabâ bâdâ pèssè ghâgghâr tabbhughân dâri attas. Ya Allah, palancarraghi rejhekkè abdhina, ya Allah. Ghulâ tèdung ta' pernah salat duha. Sè nomer duwâ', tolès jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Alako, ja, ka, ja, ka, ja. Syarat dhahir lastarè. Sè nomer duwâ', syarat baten, adu'a ka Allah. Alako, pasra ka Allah. Insyaallah lancar rejhekkèna. Amin. Sè hadir terlancar rejhekkèna kabbhi. Amin. Pon. Sè nomer duwâ' para rabu, dhâbuna Sayyidina Ali, kol bârâmpa la? Cadangan. Sè nomer duwâ', dhâbuna Sayyidina Ali, "Wasyuhhu bil fadli," ghighir terhadap harta. Ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, katoronna bisa dhâddhi orèng molja, bisa mabhunga dâ' rèng seppo, ajunan kodhu papèlak, palambâ', palebur asodâkah, terutama nè'-binè' cerrit. Mara, mon ta' parcajâ, tarè, Pa', buktèyaghi lagi. Ghulâ tako' mè' sangghu co-ngoco, Bu. Pengumuman, Bu. Tarè, tarè, tarè. Ghun embiyan mèngkè lakè', lak-pèlak kabbhi. Embiyan ghi' nyabâ' ka amal, nyabâ'â 1000 kèng ikhlas, napa 100 kèng ta' ikhlas? Arowa. 1000 kèng ikhlas. Ma' bâdâ ikhlas ta' ikhlas sè kabâlâ. Parcajâ? Cerrè' bân yu. Tarè kabâlâ, ghu'-lagghu' sè bhâkal ngaollè sowarghâna Allah, sè lowassa antara langngè' bân bhumè, dhâbuna Allah, orèng sè lebur asodâkah, orèng sè lebur ainfak, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Tandhâ-tandhâna orèng sè bhâkal ngaollè sowarghâna Allah, sè lowassa antara langngè' bân bhumè, orèng sè lebur asodâkah, orèng sè lebur ainfak, cengngeng kabbhi. Ta' cerrè', bânnè 1000 kèng ikhlas. Siap? Terro maso' sowarghâ? Ayo, lagghu' kabbhi binè'an, pengumuman binè'an entar ka Jakarta, ka toko Jakarta, juwâl emmas kabbhi. Siap? Sodakowaghi, bâdâ pembangunan masjid, parèngaghi. Bâdâ kèyaè, parèngaghi. Ka'dinto kèyaè, kèng niyat èbâdhiyâ anu aghâma kèyaè. Siap? Enga' satèya, enga' anu Palestina, ka'dinto ghâbây donatur Palestina kèyaè. Siap? Ta' sè nyaot. Mana gimana ya? Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghiyâ, enjâ'. Èbâghi ta' ngècè tèdung. Ta' èbâghi tako' ta' maso' sowarghâ. Kèr-mèkkèr. Padâ makè sè nèko mèdhâ nèka kèya. Jhâ' lakar sè palèng èman nèka emmas. Padahal empèyan andi' emmas 70 kilo. Yèn ta' pernah èladhinin bân empèyan. Kalau aladhinin sadhâjâ. Yâ, Mbak Ayu, ka Malao. Arapa makè ta' èghusèk, deh. Malao. Teng dimma? Arèsèn. Huh. Maso' sowarghâ. Ter maso' sowarghâ kabbhi, sè hadir, ter maso' sowarghâ kabbhi. Ter dhâddhi orèng sè pèlak, sè lebur asadaqah. Sè nomer duwâ', mon ta' bisa, mon terro maso' sowarghâ sè ngaollè sowarghâna Allah, sè lowassa antara langngè' bân bhumè, èngghi ka'dinto orèng sè bisa menahan amarahnya ketika marah. Embiyan èsalaè bân orèng, tapè embiyan ta' peggel, bisa? Mon bisa embiyan mènta sapora kadâ', bisa? Salaèn bân tatangghâna èrasanè, bân tao, matèmor la mellè motor polè. Mon ta' kèng kon endâ' remmer, wa. Èkèdhing bân biyan-biyan sè mènta sapora kadâ', saporana, yu, engko' mon kèng andi' sala. Dina, dina mon ghun arasanan, kon la jhâ' la nyala. Bisa? Malarat, malarat. Kèng sabbhâr para rabu bâdâ bâtessa. Sabbhâr bâdâ bâtessa. Ajunan èlasalaè bân orèng sabbhâr bâdâ bâtessa. Bânnè pas ro-moro anu. Sabbhâr bâdâ bâtessa. Enga' lem-malem, embiyan bâdâ rèng arongkè' compo'en. Sapa? Malèng. Nganu apa? Ngala' sepèda, ngèrèng, èatorèn. Bânnè sabbhâr, ghendheng. Ter dhâddhi orèng sabbhâr kabbhi. Malè bisa ngaollè sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Pon, lanjut, malem, pon. Sè nomer tello', para rabu, ajunan dhâbuna Sayyidina Ali, ajunan mon terro dhâddhi orèng molja, katoronanna bisa dhâddhi katoronan sè molja. Sè nomer tello', jauhin wal hirsu 'alad dunya, tama' terhadap dunia. Tama' hubbud dunya, cinta dunia. Soghi ta' ponapa para rabu, sè penting atèna ta' ghumantong ka dunia.